Hesh nárse qılmaydı, ata. Ídıslardı sındırǵanıńız ushın járiyma tóleysiz. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. A, qısınbań. Jeń, jeń. Keliń. Ózim jedirip qoyaman sizge, aǵa. Ne qıldı? Oho, ana bir kisiniń shashıp, tógip, úyine barıp jese bolmas pa eken? Sol. Ishinde ne bar eken deymen, úyinde otıra bergen ǵoy. Seniń ne jumısıń bar? Óziniń ákesi ǵoy. Sonda da. Apa, anań qara, awqat jegizip atır atasına. Inim, neshe som boldı? Assalawma áleykum, aǵa. Salam. Qalaysız? Otırıp. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Inim, sen bul jerde bir nárse qaldırdıń. Umıtpa. Hámme nársemdi alǵan edim. Jáne ne umıtıppan, ata? Sen bul jerde júdá qımbat bahalı zat qaldırdıń. Bul jerde hár bir perzent ushın sabaq, hár bir áke ushın úmit qaldırıp baratsız. Bul kisiler umıtqan uqsaydı. Bir waqıtları ákeleriniń arqasında ónip-óskenligin. Áke, maǵan mınanı alıp ber. Áke, men usını qáleymen. Áke, men pálen jerde oqımaqshıman. Áke, pulım tawsıldı. Áke, joralarımız benen pálen jerge aylanıwǵa barajaqpız. Áke, ákejan. Lekin bir ret bolsa da aytqanında edi. Qasımda ekenligińiz hár nárseden ústin turadı, áke. Siz de mennen ózińiz ushın bir nárse sorań, ákejan. Ázizler, ákeńiz ǵániymet. Olardı asırap abaylań.